Бүгүн биһиэхэ Майаҕа биир эмиэ дьоро күн буолла. Ол курдук бу 1993 сыллаахха маҥнайгы общественнай түмэн диэн түмсүү 30 сылы тэриллибитэ 30 сылын туолла. Инньэ гынан манна бүгүн оттон биһиэхэ өр сылларга үлэлээбит активистарбыт уонна күүс-көмө буолбут, сүбэ-ама биэрбит дьоннор кэлэн сылдьаллар. Онон биһи бүгүн үөрүүбүт улахан. Бу 30 сыл сытар 45 түмсүүлэрэ хамсаан кэллэ. Кинилэр буоллаҕына арааһынай конкурстарга, фестивалларга, конференцияларга, акцияларга араас таһымнаах субуотунньуктары тэрийсэн үлэлээн хамсаан кэллилэр. Онон оттон түгэнинэн туһанан бу биһиги түмсүүлэрбит салайааччыларыгар холобура Алгыс кулууппут төрдүс салайааччыта буолла. Уже уларыйан иһэллэр, били сааһырдахпытына олоробут, онтон эдэрдэр кэлэллэр, ол курдук барыта преемственность курдук үлэлии хамсыы сылдьаллар. Онон бу общественниктарга, Майа общественниктарыгар улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Холобура бу 30 сылы быһа биһигини кытары буор босхо үлэлээн, хамсаан кэллилэр. Бу үлэбит хамнаспыт барыта бу Майабыт, Мэҥэбит, сайтарыгар кинилэргэ күүс-көмө буоламмыт, кинилэр ыытар политикаларын барытын туһаммыт үлэлээтибит. Онуттан эмиэ бу улууспут салайааччыларыгар, бу нэһилиэкпит салайааччыларыгар барыларыгар махтанабыт. Кинилэр биһиэхэ хаһан эмэтэ барбытык бараары кэлээри гыннахпытына автобуһунан, араас бу тэрээһиннэрбитигэр харчынан уонна бу международный фестивальга барар буоллахпытына игин эмиэ проездка көмөлөһөннөр сүрдээх улахан көмөнү кинилэр оҥороллор. Ол иһин биһи эмиэ кинилэргэ көмөлөһө сатыыбыт, Мэҥэбитин, Майабытын үтүө аатын ааттата сатыыбыт. Түмэн общественнай тэрилтэҕэ уруй!